Le Tɔ́ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe amenuvenu kple Mawu ƒe lɔlɔ̃ kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ƒomedodo nenɔ anyi kple mi katã. Migana ame ɖeke neble mí o. Míalé ha ƒe nufiafia ɖe asi. Ela kplɔ mí míayi agbe mavɔ me gbe ɖeka. Ne nous laissons pas égarer par qui que ce soit. Tenons ferme l'enseignement, la tradition de l'Église. Nous irons dans la gloire des cieux un jour. Mawu neve mía nu, míase tonu na eha eƒe nufiafiawo, míalé wo me ɖe asi be gbe ɖeka gbea míake ɖe agbe mavɔa ŋuti. Míade ŋugble adze si míaƒe nu vɔ̃wo ale míadze na amlima kɔnu kɔkɔeawo wɔwɔ. Meʋu eme na Mawu Ŋusẽkatãtɔ kple na mi nɔviwo bena mewɔ nu vɔ̃ geɖe le tamesusu, nyagbɔgblɔ, nuwɔwɔ kple ale si megbe nu nyui wɔwɔ la me. Nye vodadae, nye vodadae, nye vodada gãtɔ ye. Esia ta mele kuku ɖem na Maria yayratɔ, ɖetugbui la ƒe tegbe la, na dziƒodɔlawo kple ame kɔkɔewo katã kple na mi nɔviwo bena miado gbe na Mawu mía Aƒetɔ la. Mawu ŋusẽkatãtɔ la nekpɔ nublanui na mí, netsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí eye wòakplɔ mí ayi ɖe agbe mavɔ la me. Aƒetɔ kpɔ nublanui na mí. Kristo kpɔ nublanui na mí. Aƒetɔ kpɔ nublanui na mí. Mina míado gbe ɖa. Mawu, wò ame si ate ŋu atsɔ dzodzro ɖeka ko ade wò xɔsetɔwo ƒe dzi me la, nana be wò dukɔ la nalɔ̃ ese si nède eye wòakpɔ mɔ na enu si ƒe ŋugbe nèdo, dziƒofiaɖuƒe la. Na be le xexe sia ƒe tɔtrɔwo me la, míaƒe dziwo nali ke sesĩe ɖe afi si dzidzɔ vavãwo le la ko. To Viwò mía Aƒetɔ Yesu Kristo me, ye ame si nye Mawu, le agbe hele fia ɖum kple wò le ɖeka me kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la tso mavɔ heyi mavɔ. Nuxexlẽ tso Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ evelia me. Nɔviwo, míele kuku ɖem na mi le míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe vava kple mía ƒuƒoƒo ɖe eyama gbɔ la ŋuti bene miagana woate mi ɖa kaba tso miaƒe tamesusu me o, eye miagana woaɖo vo ɖi na mi hã o, eɖanye to gbɔgbɔ alo to nya me o, alo to agbalẽ si le abe mía gbɔ wòtso ene la me o, abe ɖe Aƒetɔ ƒe ŋkeke la ɖo vɔ ene. Migana ame aɖeke nable mi le mɔ aɖeke dzi o, ke ele na mí be míada akpe na Mawu ɖaa le mia ta, nɔvi siwo Aƒetɔ la lɔ̃na bena Mawu tia tso gɔmedzedzea me hena xɔxɔ le gbɔgbɔ ƒe kɔkɔewɔwɔ kple nyateƒe dzixɔse me. Nu si gbɔ woyɔ mi vɛ to míaƒe nyanyui la me bene mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe la nasu mia si. Eya ta azɔ, nɔviwo, minɔ tsitre, minɔ tsitre sesĩe eye mielé nuɖoanyi si wofia mi eɖanye to nya alo. míaƒe agbalẽ me o la ɖe asi. Ke míaƒe Tɔ Yesu Kristo ŋutɔ kple Mawu mía Tɔ, ame si lɔ̃ mí eye wòtsɔ akɔfafa mavɔmavɔ kple mɔkpɔkpɔ nyui na mí to amenuveve me la nafa akɔ na miaƒe dziwo eye wòado ŋusẽ mi le dɔwɔwɔ nyui kple nya nyui katã me. Aƒetɔ la ƒe nya ye. Il vient le Seigneur, il vient pour juger la terre. Il vient le Seigneur, il vient pour juger la terre. Allez dire aux nations, le Seigneur est roi. Le monde inébranlable tient bon. Il gouverne les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre. Les masses de la mer mugissent. La campagne tout entière est en fête. Les arbres des forêts dansent de joie devant la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Le Seigneur vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice et les peuples selon sa vérité. Acclamation. Elle est vivante, efficace la parole de Dieu. Elle juge des intentions et des pensées du cœur. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Ɖoɖo nyui kɔkɔe la abe ale si Mateo ŋlɔe la ene. Ta 33, xexlẽme 33 va se ɖe 36 dzi. Le ɣe ma ɣi me la, Yesu nɔ gbɔgblɔm be, Baba na mi, agbalẽfialawo kple farisitɔ alakpatɔwo, elabena miena ahame si kɔmi kple etsiwo ƒe memama ewolia, eye miegblẽ nu siwo le kpekpem wu le sedede la me. Ʋɔnudɔdrɔ̃ kple nublanuikpɔkpɔ kple xɔse la ɖi. Ke esiawo le bena miawɔ, eye miagagblẽ kemeawo ɖi mawɔmawɔ o. Mɔfiala ŋkuagbãtɔwo, miele tagbatutu nyɔm, ke ekposɔ miemie na mi. Baba na mi, agbalẽfialawo kple farisitɔ alakpatɔwo, elabena mieklɔa kɔpo kple agbawo ŋuti, ke wo me yɔ fũu kple adzodada kple aɖifu. Wò farisitɔ ŋkuagbãtɔ, Klɔ kɔpo me gbãgbiagbã bena eŋuti hã naɖi. Aƒetɔ la ƒe nya ye. Bien, chers amis, nous sommes au mardi de la 21e semaine du temps ordinaire, année paire. Célébrons en ce jour un roi, mieux la sainteté d'un roi, le roi de France, Saint Louis. Il était roi. Il est devenu saint. Ça nous dit quoi? On peut être roi, on peut être président de la République, on peut être ministre, on peut être député, maire, on peut être chef canton, chef du quartier comme Togbe Adenyo et devenir saint. Il suffit de prendre soin de l'enseignement de l'Église du Christ. C'est ce que Saint Louis a fait. On peut être roi, on peut être président, on peut être ministre, on peut être député, chef canton, chef du quartier, comme Togbe Adenyo, et devenir saint. En faisant quoi? En tenant ferme la tradition reçue des apôtres, ce que l'Église nous enseigne. Et en ce sujet, aujourd'hui, le texte de la première lecture nous instruit longuement. Nous sommes dans la lettre de Saint Paul apôtre, la première aux Thessaloniciens. En passant, sachant que c'est la toute première lettre de Saint Paul. Et c'est les premiers écrits du Nouveau Testament. Cette lettre, mieux ces deux lettres, ont été écrites avant même l'Évangile. C'est parce que les évangiles sont placés avant les lettres de Saint Paul. Et parce que les lettres de Saint Paul, c'est Rococo Gaifi, non? Kolo Tété, tu connais ça, non? Pour mémoriser les textes de Saint Paul, Rococo, Gaifi, Kolo Tété, Tim Tim. Ah, ah. C'est comme ça qu'on nous a appris à garder les lettres de Saint Paul selon la chronologie biblique. Mais c'est la toute première lettre qui parle de quoi? De la venue du Seigneur. Et donc, certains sont prêts à détourner l'attention des autres. Saint Paul intervient. Je cite, Frères, nous avons une demande à vous faire à propos de la venue de notre Seigneur Jésus-Christ. Il va venir. Le Seigneur, le premier mouvement, notre Seigneur va venir. Le deuxième mouvement, notre rassemblement auprès de lui. Nous devons, chers amis, on ne doit pas blaguer avec la parole de Dieu. Cher Père, c'est parce que nous sommes les... Non, toi. C'est deux mouvements. Des fois, quand on est habitué à suivre les messes, on pense que ces tests-là, on les a... Non. C'est deux mouvements très importants. Il a une demande à faire à propos de ces deux mouvements. Le tout premier mouvement, la venue du Seigneur. Que nous le voulions ou non, c'est lui qui doit revenir et nous prendre avec lui. Nous n'avons pas la force d'y aller nous-mêmes. Nous n'avons pas la force d'aller nous rassembler auprès de Dieu. Qui va venir nous prendre? C'est le Seigneur. C'est pourquoi il est parti. Et dans la doxologie, nous acclamons ta venue. Ou bien, nous proclamons, il est grand le mystère. Nous proclamons, nous acclamons, il va revenir. Quand il va revenir, deuxième mouvement, notre rassemblement auprès de lui, autour de Dieu. Et ces deux mouvements, les gens peuvent nous tromper. Les gens vont dire, à son époque, aux Thessaloniciens, il y a des gens qui sont là pour dire, demain il va venir, demain il va venir. Alors, certains sont restés comme ça. Certains sont... Non, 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 il dit, si l'on nous attribue une inspiration, une parole ou une lettre prétendant que le jour du Seigneur est arrivé, n'allez pas aussitôt perdre la tête. N'allez pas aussitôt perdre la tête. Ça se passe encore aujourd'hui. Des gens peuvent vous tromper. Je ne peux pas me laisser tromper. Je ne me laisserai pas tromper. Je m'accroche à la tradition de l'Église. Ça me suffit. Monseigneur Joseph dit, paix à son âme, il vaut mieux se tromper avec l'Église que de se tromper avec les opinions ou de suivre les opinions. Il vaut mieux se tromper avec l'Église que d'aller suivre les opinions. Je préfère me tromper avec l'Église. N'allez pas, ne courez pas, n'allez pas aussitôt perdre la tête. Ne vous laissez pas effrayer. Ne laissez personne vous égarer d'aucune manière. Saint Paul est clair. Même religieuse, même prêtre, tout à l'heure, les gens peuvent t'aider à perdre ta dignité de religieuse, ta dignité de prêtre. Et quand ils vont faire ça, après, ils seront là-bas en train de te ridiculiser et toi seul, tu es en vue. Les exemples sont là. Les gens sont prêts à nous égarer. Saint Paul dit non, n'allons pas. Qu'est-ce que nous, nous devons faire? Un, nous devons savoir que c'est Dieu lui-même qui nous a appelés. Que c'est Dieu lui-même qui nous a appelés par la proclamation de l'Évangile. Pour que nous entrions en possession de la gloire. C'est Dieu lui-même qui nous a appelés. Et saint Paul le dit encore ici. Dieu vous a appelés par notre proclamation de l'Évangile pour que vous entriez en possession de la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Qu'est-ce que nous devons faire? Tenez donc bon. Tenez bon. Joe, tu fais ton anniversaire de mariage aujourd'hui, non? Où est ta femme? Voilà. Tenez bon. C'est Dieu qui vous a appelé ce 25 août. Avec qui? Avec Ernest et Nicole, non? Vous étiez deux couples, non? C'est Dieu qui vous avait appelé le jour-là. Mais des gens peuvent venir vous détourner et casser ce mariage. N'allez pas. Restez ferme. Ce n'est pas moi qui vous parle, c'est saint Paul qui nous exhorte tous. Tout à l'heure, tu peux perdre la tête et détruire ce que Dieu t'a donné. Après, tu vas regretter. N'allez pas. Tenez bon et gardez ferme quoi? Ce que je dis depuis le commencement, garde ferme la tradition. La tradition que nous avons, que nous vous avons enseigné, soit de vive voix, soit par lettre. En tout cas, Je ne dis pas que je l'ai fait totalement, mais durant 9 ans, je ne vous ai pas enseigné de faux. J'ai essayé de vous transmettre ce que l'Église a remis dans mes mains. Si quelqu'un, chaque fois, le mercredi, le premier dimanche, je dis aux gens, ne courez pas derrière les miracles, ne courez pas derrière les miracles. Si vous courez derrière les miracles, vous n'en trouverez pas. Courez derrière Dieu. Si vous courez derrière Dieu, vous allez voir des merveilles dans vos vies. Je l'ai répété. Je l'ai répété. Mais ici encore, des fois, tu t'es mis la main de mercredi, tu vois des gens, excusez-moi, chers amis du renouveau qui vont m'écouter après, même des gens de mon renouveau qui vont commencer par vendre des choses pour détourner. N'allez pas perdre la tête. Accrochez-vous à la tradition reçue. Saint Paul terminait en disant cette prière de confiance que notre Seigneur Jésus-Christ lui-même et Dieu notre Père qui nous a aimés, qui nous a aimés, que notre Seigneur Jésus-Christ lui-même et Dieu notre Père qui nous a aimés et nous a pour toujours donné réconfort et bonne espérance par sa grâce, réconforte vos cœurs au moment des turbulences. Que Jésus, que Dieu, qui nous a appelés par amour, qui nous aime, Jésus nous aime, qu'il réconforte vos cœurs pour que vous n'alliez pas, vous ne couriez pas derrière ces soi-disant pharisiens enseignants des faux et qu'il affermisse en tout ce que vous pouvez faire et dire de bien pour entrer dans la gloire du ciel un jour. Amen. Nɔvi lɔlɔtɔwo, gbea enye braɖa le ha la ƒe kɔsiɖa 31kelia me. Míele ɖu France ƒe fia ɖeka ƒe azã yi ke be Louis Kɔkɔe. Mele gbɔgblɔm tso agɔmedzedzea me be ne mi le fia ya ƒe azã ɖum ke ɖe fia be woate nye edumegã, woate nye minista, woate nye esewɔƒemenɔla, woate nye sɔdzamamegã, woate nye dukɔme nutoame kplɔlawo yiwo ke míeyɔna be maire, woate nye enutoame fiɔ alo ekɔme fiɔ, vɔ woatrɔ zu ame kɔkɔe. Nu kae Louis wɔ? Kristo ha ƒe nufiafia ye tsa lé me ɖe asi togbɔ be fiɔ ye. Nanema ke le ate nye fiɔ, le ate nye dumegã, le ate nye dukplɔla, le ate nye minista, le ate nye maire, le ate nye kɔme fiɔ. Vɔ makpe ɖe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ŋuti o. Ke eʋu koe la gbabla asi nɔ. Mali be fiɔ lé to yi tsɔ be wobe ne trɔ be xɔ na be o medi ame meʋu ne gbabla asi ne yi o. Ne wotsɔ yi ŋutɔ ne va wɔe. Eye wòkpe ke sɔa. Enye ma. Wobe o sedia wobe o la yo o yi medi o. Eʋu la va kɔ ɖi. A emɔ nyuitɔe ma lo. Enumɔɖoa nu fia mía dometɔ ɖe sia ɖe. Efiɔ tɔgbi adenyo la te trɔ zu ame kɔkɔe yi ke ne nyemenya wɔwɔwoa, nye ŋutɔ nyemayi o. Baba na mi, Farisitɔ agbalẽfiala alakpatɔwo, elabe ame ɖewo le wola fia alakpamɔ. Ke ɖe egbea ɖe apostolo Paulo le nuxlẽ gbãtɔa mea le sia mea míadze edzi tsɔ va yi. Vɔ yi wodze Bartelemi ma zã dzia, apostolo ye eƒe nuxexlẽ mi tsɔ. Ye me gblɔ be Tesalonikatɔ ƒe agbalẽa dzi ke mi tɔ. Le sia me tso tsɔ va yia, ame eve ye ŋkuɖodzi kpakple nufiafia enuwo kpata míatsɔ nɔ me de elabe game mele míava wɔ étude biblique ya le afi bo. Ye ko ya mi le wɔme ya. Agbalẽ ame eve ma woe nye agbalẽ gbãtɔ yiwo ke woŋlɔ le nubabla yeyea me. Evangeliwo ya yiwo Yesu gblɔa wo amewo lé wo da ɖe vɔ womekpɔ ƒoƒu wo ɖe du o. Agbalẽ gbãtɔ yi ke wo dometɔ woŋlɔ le nubabla yeyea mea, wodzi ame evea. Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ evelia. Eya ye nye Paulo ŋutɔ tsɛ ƒe agbalẽ gbãtɔwo. Le ne mítsɔ Biblia míakpɔ Romatɔwo ƒe agbalẽ ye vana tutu gbã. Romatɔwo ƒe agbalẽ, Korintotɔwo tɔ la va, Galatatɔ la va va. Vɔa le eya ye nye agbalẽ gbãtɔ. Nu ka ŋuti wòle nu ƒoƒom tso? Ele nu ƒoƒom tso Yesu ƒe tɔtrɔgbɔ va le ŋutikɔkɔe me, le yi ke wòava ɖe amegbetɔ eye le gama mea, amewo gbɔgblɔ bena Yesu ya trɔ va fifi la, ya trɔ va fifi la, eya trɔ va fifi la. Eya ele amewo tsaka abe ale yi ke ye l'an 2000 gbɔnɔ. Wogblɔ na mi be egamea su. Eye wo ke wogblɔ va yi tsã ya debos. Fifia sɔ egamea su. Ya amewo fɔ woƒe nuwo, wodzra ame ɖewo. Ame ɖewo ŋkui. Ne l'an 2000 ŋutɔ la va tsɔtsi xɔme ɖɔ gbe ma gbe kakakakakaka. Tsɔtsi xɔ ke le ʋum kpekpekpekpe. Gamea su vɔ. Ɖoko ŋu ake. Mi le dzia kpɔm, gamea ya su. Mi le dzia kpɔm, gamea ya su. Premier koe va yi, deux koe va yi, 2000 nene ya mi le o. 2000 ƒe blave ya dze dzi lo. Mi tsitsi vɔ lo. Mi tsitsi. Nenema yi be amewo la va la va ble wo bena ɖe gamea su. Mi va, mi va, mi. Apostolo Paulo be yeato nɔ be ame ɖeke ne gba flu mi miave bu miave tra mɔ. Ame ɖeke ne gba flu mi o. Migayi o. Wole gblɔ na mi be ele afi ya mi va abe ale yi ke ko ye taflatse. Taflatse. Ame ɖewo ʋu du kplɔ nukunu ɖo le nuwo dzi kakakaka. Wo ɖeka woɖi tsa to hawo keke dzi. Oh, agbe nene le ya nɔ. Ele le ɖokuiwò dagbã nenema. Tasi. Nu ka dzi nèle o? Nu ka dzi nèle o? Menɔ gblɔm gbe sia gbe gbe confinement me gamea ke woaɖo gbea, megakpɔtɔ le gblɔm vɔa, taflatse. Nyɔnu gba tsɔ ɖokui ŋtsɔ le tsevie mɔ dzi. Gba vɛ da he ɖokui. Vɔ mena exemple ma le fia kpɔ keke eme tso fi ma ɖa va kaka meyɔ amea me ŋkɔ bena ɖe ye ŋutɔ be fada le te yɔ yeƒe ŋkɔ fã ne wòatrɔ zu nufiafia na amewo. Nu ka ŋuti wòku ɖo? Evidzidzi ŋuti wòku ɖo kakakaka. Gãtɔ ŋgblɔ na nye ŋutɔ be mayɔ yeƒe ŋkɔ ne wòatrɔ zu nufiafia na amewo. Evi ŋuti wòku ɖo kakakakaka va ya adetikɔ ƒe mɔ dzi. Gawo menye be emɔa mele nanema o. Game su vɔa, wobe nenɔ te bena yeava kɔe da ɖi. Eyi zãme va va ɖo ezua nu kama afi ɖe Celestɔ va wɔna wobe nuwo ɖoa, ye woga ɖe ʋua. Mise gɔme ɖa. Ame ɖeke mele yewoado afatsa nɔ. No gba flu mi o. No gba flu mi o. Nɔviwo. Ne ame ɖe tsɔ nufiafia gbegblẽ mɔ va le mía flu be miva fia, miva fia. Taflatse, nya ne mese ga ɖo me bena be amewo ʋu du va Kizito, megblɔ be je m'en fous, nyemele nufiafia baɖa wɔm le fi o. Elabe ga sia gamea menɔ gbe zi ɖe dzi be migakplɔ nukunu ɖo. Ne le kplɔ nukunu ɖoa, make ɖe ŋuti o. Vɔ ne le kplɔ Mawu ɖoa, le ake ɖe nukunu ŋuti. Ne le kplɔ nukunu ɖoa, elabe ne le ke ɖe ŋutia, edza wɔnɔ si be me nu ya ŋutɔ dzi le yɔ. Yi gale ɖe bu dzi. Ne le kplɔ nukunu ɖoa, me ya ke ɖe ŋuti o. Vɔ ne le kplɔ Mawu ɖoa, ne le kplɔ Yesu Kristo ɖoa, nakpɔ nukunu gbogbo le agbe me. Wobe migba woe o, migba yi o, migba yi afi ma wo. Mili ke sesĩe, minɔ te. Elabe nu ka o? Mawu ŋutɔ ye yɔ mí kpakple eƒe gbeƒãɖeɖe bena ɖe ne míanyi dome. Nu ka ƒe dome? Ŋutikɔkɔe ƒe dome. Nɔviwo, Mawu ŋutɔe lɔ̃ mí, Mawu ŋutɔe yɔ míe, Mawu ŋutɔe ƒo ƒu míe. Ne Mawu ŋutɔ lɔ̃ mí, Mawu ŋutɔ yɔ mí va gbɔa, enu yi dze mawɔe na mí oa, migba yi o. Migba yi o. Mele gblɔ nɔ edzo fifi la be Mawue yɔ mí gbe ma gbe ƒe ve ye mi le nua ya wɔm xoxo. Vɔ gbe ma gbea eyɔ mí tsɔ amenuvenu gã ma de asi na mí. Ne mi menya wɔwɔ oa, amewo la kpe ɖe mia ŋuti miaʋu dzudzo le amenuvenu ma gbɔ. Miayi divorce. Amewo la kpe ɖe mia ŋuti. Eya gblɔ melea, ele dzɔdzɔm. Woava do ɖe ŋutsua gbɔ, woabe srɔ̃wa, ele nuwɔƒe yi le fiya, ele wɔwɔm aleke le fii. Alo woado ɖe nyɔnua gbɔ, woabena ɖe va míayi fiya ne ne asi ne nyo nɔ, ne asi ne nyo nɔ. Eye wòyi va wɔ nua, wòva tsɔe va xɔa me, megblɔe nɔ o. Eye le va ke ɖe nua ŋuti le xɔa mea, Lea be yɔ Lea ke le nu wɔm le dzinye xoxoxo nye menya oa? Evɔ atsu ƒe gbalo. Atsu ƒe gbalo. Meke gba atsu ƒea o. Meya kplɔ tsɔ yi nuwɔƒea. Be nu va wɔ nua. Lea ŋutɔ ɖe nye mele ŋkume kpɔm o ɖe. Ŋkume tsɔe wa le fi ma. Meya kplɔ tsɔ yi nuwɔƒea. Egba atsu ƒe nɔ. Ewɔ yi ke lɔ kplɔe ɖoa. Nu ka ŋuti o? Mi melé ha ƒe nufiafia ɖe asi o. Nusɔsrɔ̃ mi wɔ kakakaka hafi va wɔ mariage ɖe, mi lé ɖe asia? Mi lé ɖe asia? Míalé ha ƒe nusɔsrɔ̃ ɖe asi evɔ. Elabe nu ka o? Elabena ɖe eha mate ŋu able mí o. Enye mate ble o. Vɔ ha ya mete dza ble o. Enye mate ble o. Ne meble oa, mekpɔ nu hɛ ble o. Enu yi gɔme mese nɔ ma. Gaɖo ŋua bena nu ka tae fada ma wɔ nu ma ya yi dzo le ha me. Fada nye ha. Fada nye ha. Wobena ɖe ne ble o megakplɔe ɖo. Fifi la, fifi la, fada la te ble. Matsi tre ɖe episkɔpo ŋuti. Madze ade le hame. Ya va dzi be nɔ koe. Fifi la Kristotɔwo la te flu. Kristotɔ la flu. Atsɔ nuwo do ŋkle na. Evɔ. Ne wowɔe ke wɔ vɔa, woava nɔ fi ma ɖe woanɔ kpɔm woanɔ koe. Ye meyɔna be salopawoe ma. Salopawoe. Megbalɔ. Like sesẽ mía Aƒetɔ Yesu Kristo. Ye ŋutɔ elɔ̃ mí. Mawu tɔ la ŋutɔ elɔ̃ mí. Eye wòle ŋusẽ dom mí. Mawu etɔ la nedo ŋusẽ mia dometɔ ɖe sia ɖe le xɔse ƒe mɔ dzi. Amen. Mawu vi la nedo ŋusẽ mia dometɔ ɖe sia ɖe le xɔse ƒe mɔ dzi. Amen. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe nelé xɔse ƒe nyateƒe ɖe te na mi eye wòakplɔ mi kaka miava ke ɖe nyateƒe ŋutɔŋutɔa me. Amen. Míayi edzi kple nudzɔdzɔ le vɔsa yi me yiwo katã ko míagbe le kademe kple mía míawɔ nudzɔdzɔ akpe. Mido gbe ɖa nɔviwo bena mí kple miaƒe vɔsa nadze Mawu etɔ ŋusẽkatãtɔ la nu. Tɔnye mavɔ, wòe wɔ viwòwo sɔgbɔ ɖe edzi to atitsogavɔsa ɖeka ma ko me. Nana be ɖekawɔwɔ kple ŋutifafa ƒe amenuvenu nanɔ mía dome le wò ha la me to Kristo mía Aƒetɔ la me. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Míado míaƒe dziwo ɖe dzi. Míada akpe na Aƒetɔ mía Mawu la. Nyateƒe edze eye wòdzɔ, esɔ gbe eye wònye ɖeɖe na mí be míada akpe na wò tegbee ele afi sia afi, Aƒetɔtɔ kɔkɔe, Mawu ŋusẽkatãtɔ mavɔ, to Kristo mía Aƒetɔ la me. Eya ame si to Paska ƒe amlima me la wɔ nukunudɔ gã sia na mí. Esi míenɔ nu vɔ̃ kple ku ƒe kluvinyenye me la, eyɔ mí va eƒe ŋutikɔkɔe la gbɔ eye azɔ la, woda ŋkɔ triakɔ siawo ɖe mía dzi be dzidzimetatia, nunɔlawo ƒe ha si akplɔ amewo abe fia ene, dukɔ kɔkɔe, dukɔ siwo xɔ ƒle na Mawu. Nenema ke míaɖe gbeƒã wò ŋusẽdɔwo na xexea, O Tɔ kɔkɔe, wò ame si yɔ mí tso viviti me va wò nukunu kekeli la gbɔe. Esia tae mía kple dziƒodɔlawo kple dziƒodɔla gãwo, fiazikpuiwo kple dziɖuɖuwo kpakple dziƒoʋakɔ blibo la katã míele ŋutigã la dzim hele gbɔgblɔm madzudzɔe bena. Owele kɔkɔe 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 dziƒo kpakple anyigba kawo Mawu ɖa. Mina gbogbo miaƒe dɔ si le mía gbɔ va ge. O Aƒetɔ, kɔkɔenyenye ɖe sia ɖe dzɔƒe vavã ele kɔkɔe. Kpɔ ɖa, vɔsanunanawoe nye esi. Míeɖe kuku, wò gbɔgbɔ la ƒe ahũ nedza ɖe wo dzi, eye wòawɔ wo kɔkɔe, ne woatrɔ zu mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu na mí. Eya, ame si wotsɔ de asi le esime eya ŋutɔ lɔ̃ be yeakpe fu la, tsɔ abolo, eye wòda akpe ŋe eme, eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe, ne mi katã miaɖu. Vavã, esia nye nye ŋutilã si woatsɔ na ɖe mia ta. Nenema ke le nuɖuɖua megbe la, wòtsɔ ekplu la hã, egada akpe eye wòtsɔe na eƒe nusrɔ̃lawo hegblɔ ale, Mixɔe, ne mi katã miano. Vavã, esia nye nye ʋu ƒe kplu, nubabla yeye mavɔ la ƒe ʋu, si le kɔkɔ ge ɖe anyi ɖe mi kple amewo katã ta hena nu vɔ̃wo tsɔtsɔ ke. Miwɔ esia atsɔ ɖo ŋku dzinye. Kpɔ ɖa, xɔse ƒe hamlima sia lolo. Eye solɔlɔtɔ yenye gbeƒã ɖe mo la miaƒo lãwo tsitre tsitsi. Esia ta wo Aƒetɔ míele kɔnu siawo hele ŋku ɖo viwo ƒe ku kple eƒe tsitsitsi la dzi eye míele agbebolo kple xɔxɔ ƒe kplu la tsɔm na wò le akpe dam na wò ɖe ale si nèkpɔ be míedze atɔ ɖe ŋkume asubɔ wò abe nunɔlawo ene la ta. Alea míele kuku ɖem na wò le bɔbɔnyenye me be mí ame siwo akpɔ gome le Kristo ƒe ŋutilã kple ʋu me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la naƒo mía nu ƒu ɖekae. Aƒetɔ, nàɖo ŋku wò ha si kaka ɖe xe blibo la me la dzi. Na wòazu blibo le lɔlɔ̃ me. Le ɖekawɔwɔ me kple míaƒe Papa Francisco, míaƒe Episkɔpo gã Nikodemo kpakple ame siwo katã le wò dukɔ la kplɔm la. Nàgaɖo ŋku mía nɔvi siwo ku hele alɔ̃ dɔm le mɔkpɔkpɔ me na tsitretsitsi la, vevietɔ ame siwo ta míele misa sia wɔm ɖo, kpakple ame siwo katã trɔ megbe le nublanuikpɔkpɔ me la dzi. Xɔ wo ɖe wò ŋkume ƒe kekeli la me dzro. Azɔ, míele kuku ɖem ɖe mía ɖokuiwo ta, ɖe susu yiwo katã ta míele misa sia wɔm ɖo, ɖe wò dukɔ yi ke ƒo xlã vɔsakpe sia. Amewo yiwo le se míaƒe ŋkɔ. Kpɔ nublanui ne mía dometɔ ɖe sia ɖe ne míadze akpɔ gome le agbe mavɔ la me kple Maria ɖetugbui leaƒe mɔnu yayratɔ la, esrɔ̃ Yosef kɔkɔe, apostolo yayratɔ kpakple ame kɔkɔewo katã. Wo ame siwo le ɣiwo katã me la nɔ agbe le wò lɔlɔ̃ la nu, eye to viwò Yesu Kristo me la, míakafu wò aɖe wò ŋutikɔkɔe afia. To Kristo me kpakple Kristo eye le Kristo me la, vovo kple ŋutikɔkɔe ɖe sia ɖe li na wò, Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ la, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ɖekawɔwɔ me, tso mavɔ heyi mavɔ. Esi míeƒo ƒu le gbɔgbɔ ɖeka me la, míate ŋu ado gbe ɖa kple dzideƒo abe ale si míxɔe tso Ɖela gbɔ ene bena, Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o. Aƒetɔ, míele kuku ɖem na bena ɖe mí ɖa le vɔ̃wo katã gbɔ, nànyo dɔme na ŋutifafa míaƒe agbeŋkekewo me, ale be to nublanuikpɔkpɔ kple kpekpeɖeŋu me la, míavo le nu vɔ̃ si me ɖa yi, anɔ dedie tso xaxawo katã me. Mí ame siwo le yayramɔkpɔkpɔ kple mía Xɔla Yesu Kristo ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ɖeɖefia lalam. Aƒetɔ Yesu Kristo ye gblɔ na apostolo be nye ŋutifafa ɖe na mi, nye ŋutifafa ye me na mi. Mègakpɔ míaƒe nu vɔ̃ ɖa o, ke boŋ lé ŋku ɖe ha la ƒe xɔse ŋu. Nanɔ dɔme na ŋutifafae, eye nàƒo nu ƒu le wò ŋutɔ ɖoɖo la nu. Wò ame si le agbe hele fia ɖum tso mavɔ heyi mavɔ. Aƒetɔ la ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kple mi tegbee. Mikpɔ Mawu ƒe alẽvi la ɖa, mikpɔe. Eya ye tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo heyi. Yayratɔe nye ame siwo kpe va alẽvi la ƒe nuɖuƒe. Aƒetɔ, medze be nàva nye xɔ nu o. Vɔa gblɔ nya ɖeka ko nye luʋɔ me na. Kristo ƒe ŋutilã nedzra mí ɖo na agbe mavɔ la. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Marie, Mère de l'Église. Marie, Mère de l'Église. Marie, Mère de l'Église. Reine de la paix. Reine de la paix. Reine de la paix. Mina míagado gbe ɖa. Aƒetɔ, wò nublanuikpɔkpɔ newɔ dɔ le mía me eye wòado ŋusẽ mí bliboe. Nawɔ mí yeye to wò amenuvenu me eye nawɔ mí dɔmenyotɔe, dɔmenyotɔwoe ale bena míate ŋu adze nuwò le nu sia nu me to Kristo mía Aƒetɔ la me. Mele ŋku ɖom edzi be mía fofo, mía nɔvi Pascal Pablo be nɔ Mama Anna nɔna mía dome be gasiagame presque surtout le mercredi, le premier dimanche. Ebe kukɔnua la yi kɔsiɖa ma ɖa me. Donc etsɔ viawo va ne aleke ɖoɖoa la va yi kɔa, mava na kɔsiɖa gbea miase akpe. Aƒetɔ nana dzɔ mavɔe. Ne dzɔ le ŋutifafa me. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Eye Mawu ŋusẽ katatɔ, Tɔ la kple Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe nu va dze mia dzi wòanɔ anyi kple mi tegbee. Mi salawo nu, mixe yi le ŋutifafa me. Ŋkekea nedze edzi na mi loo. Ame ɖeke negba flu mi nam loo.